Байдымат. Аллах ёмюрюнгю узакъ этсин, сау бол. Къонакъгъа чакъыраса, мен да келеме. Сау бол. Сен да мени сыйлайса. Не сыйлагъан? Сыйынг кёп болсун, насыбынг кючлю болсун. Сау бол, джаным, кёзюм. Джаратдынгмы бу къурджабаланы? Къайдан тапханса, муну биз этиучюбюз амалыбызда. Кесигизми этесиз ма быллайланы? Ма быланы кесибиз машина бла этген этейик. Тоба, тоба. Машинала бла этип, аякъ машинала бла. Быллайладан кёлекле этип, быллайладан этекле этип, омакъ бола эдик да биз. Къралда джукъ чыкъгъынчы. Аламат зат. Машалла. Да, бисмилла эт, джаным, кёзюм. Харбуз, быйыл харбуздан къапханмыса, быйыл? Харбузунг да бек аламатды, Байдымат. Сайлап къалай ала билгенсе быллай харбузну да? Джаш алгъанды, джаш. Энди мындан ары чыкъгъан харбузладан да. Къайда, мен да бир алайым. Аллах буюрсун. Амин, Аллах. Къапханмыса быйыл харбуздан? Да бир кере къагъып кёргенем, туура мунча уа тюл эди ол. Керти? Тохта, мен да бир кёрейим. Шекер. Иги да, аламатды. Аллах Шекер, бал. Эй, Азияда ол харбузланы уллулугъун бир айт, къалай уллула эди. Ой, Азияда. Эки адам бир къауум харбузланы эки адам болуп кётюре эдик. Ха, Азияда харбузланы, Азияда хауунланы къайда? Помидорну къой да къой. Ичин былай сындырсанг, джылтырагъан эте. «Бычье сердце» деген помидорла, былай уллула, джюрекге ушагъан уллула. Сора розовыйге къалай айтыргъа керекди, розовыйле элле. Къызылла тюл элле. Ала бир татлы элле. Аламат эди анда, битим аламат эди, аламат. Андан сора бери Азиядан кёчюп келгенликде да былайда, неме, абазалыланы джерлери дей элле. Харбузла салгъан элле да. Къой да къой, томурау, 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 ма алай уллу затла. Къызла барып, кёзюу-кёзюу алып келе эдик кюн ортагъа бетге. Ашаргъа, ашай эдик, бек аламат харбуз элле ала да. Бу да бек аламатды. Аллах сюйюп саулукъ берсин. Аллах разы болсун, мени Джан тынчлыкъ берсин. Сау бол, амин, Аллах. Миллетибиз бла бирге тынчлыкъ, рахатлыкъ, ойнап, кюлюп джашаргъа Аллах буюрсун. Амин, Аллах, амин, Аллах. Назифат эгечим, сени алайда кёргенимде, кел, бизге барайыкъ деп, сен да, къой, къой деп, сора дагъыда, да энди сен чакъырайым сени деп келгенсе. Аллах разы болсун санга. Кел, бир ушакъ этейик, къаба-къаба. Кофечигингден да ич. Сеннге аллай кофе къуйгъанма, кесиме быллай къуйгъанма. Къатышдыргъанмыса или къуймагъанмыса? Къатышдыргъанма. Акъды да. Кофеманды Назифат аннябыз. Байдымат да алайда. Байдымат да къызымча бир адамым, Азияда биз бир-бирибизни таныгъан. Айтчы, къалай чыгъайым? Къалай бурма чаччыгъым, къалай сени сюейим? Хапар айтчы. Келип къатыма сюелиучю Байдыматым. Назифатха да ол сагъатда бир 18 джыл бола болур эди. Тойну бардырыучан эдик. Ол заманларыбызны Аллах энтда къайтарсын. Ма, ачыкъ сал да къой. Бек аламат эди джашау, бек иги эди. Энтда джокъду хатабыз, шукур Аллахха. Къазауат къыйынлыкъла тохтап, хар ким анала джыламазча насыпны Аллах берсин. Андан сора Амин, Аллах. Назифат, эсинге Къазахстан, Къыргъызстан, Къыргъызстан, Красноречкели биз, Чуйский район, Къыргъызстан, эсинге тюшгенинг бла. Былай бир айт, ол биринчи сени оюмларынгы, джюрек не зат сезимле сынагъан эди Красноречкада джашагъан сагъатда? А мен Красноречкагъа келген сагъатымда, Байдымат, 14 джыл болгъан эди. 14 джыл. 14 джыл заманындан башлап уллу адамла бла айланнганма мен. Ма мынга сал, тохтап, сатлай. Алма къойгъанма да, ма. Къарачай болсун, орус болсун, ала бла джашагъанма. Шукур, алхамдулиллах. Къалай тап джашай эдик, не? Барыбыз да шокълукъда. Аламат джашай эдик, бирге олтурдукъ, бирге ашадыкъ. Бусагъатда орус, орман деп миллет айыралла. Биз анда айырмай эдик миллет. Аламат эди анда. Энди мында да джокъду хата, но мында да былай джашай барсанг, тынгылай барсанг, эгеч-къарнашдан айырылып бара тургъан заман болгъан ма бусагъатда. Тюз айтаса, тюз айтаса. Ма бу ауруу худжукъанлыкъ ортагъа кирди да, миллет, эгечден, къарнашдан туугъанла къайдам, андан туугъанла бир-бирин чакъырмай, той этип, оюн этип, кеслерича бир затла этип баралла. Аллах тюзетген къулларына нёгер этсин аланы да. Амин, Аллах, амин, Аллах. Аллах бир-бирлерине къарачай миллетни биягъынлай джылыу берип, бир-бирлерин сюерча Аллах этсин. Амин, Аллах. Амин, Аллах, джаным, кёзюм. Не этейик, ма бу тойлагъа да, Тойлагъа да бир кёп джоюм керек болуп къалгъанды да. Заманда, энди джаш адам, 20 джылында юйленирге керекди, 22 джылында юйленирге керекди. Ол къайдан табаргъа керекли миллионну, не? Кърал иш болмаса. Ну, къайдан? Вот иш джокъду, иш джокъду да, табалмайла. Табалмагъанла туралла, не этерикле? Кредит алалла, не? Тапханла юй-кюн бола туралла. А энди къыз сабийни Аллаху Тагъала чыра буюргъанды. Пайгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, ол да эртде къонакъгъа юйленсин къыз сабий деп айтхан этген. Аланы да Аллах кеслери тюбелерча Аллах этсин. Хар кимни насыбы мангылайындады, Байдымат. Хар кимни джазыуу мангылайындады. Биз сёлешгенликге башындагъы джазады аланы. Аллах хар адамны кесини иги мурасын берсин. Амин, Аллах. Хар ким, ма къызларыбыз да, джашларыбыздан да кёпле туралла. Къызларыбыздан да кёпле джыллары келип къалгъанла да бар. Ала джукъ тапмай къалмагъанла. Заманында къымылдамай къалгъанла. И бу окъуугъа алдана болламы? Билим, уллу билим алыргъа, баш билим алыргъа, бир билимле къалмайын. Мени джашым эки институт бошап, ючюнчюде окъуйду дегенле барла, юйленмей тургъан. Мени къызым эки институтну бошап, энтда ма бирине кире турады деп. Аны махтау халдамы айталла, къыйналыпмы айталла? Къыйналып айталла, къыйналып, конечно. Билмейме. Конечно, ана баласына къыйналмай къаллыкъ тюлдю. Ну, а джаш адамларыбыз, вот, джаш адамларыбыз тюз сагъыш этмей болламы институтну бошап? Бир-бирине буюруп, толу юйле болсунла. Амин Аллах, амин Аллах. Ансы Къарачайда энди алай къалгъан, алай неме хазна да болмаучан эди. 20 джыл, 14 джыл, бурун заманда 14 джылда, 12 джылда. 12 джылда да бергенле, не? 12 джылда мени къатыбызда хоншубуз бар эди. Бир айт хапар. Ол айта эди, харип. 12 джылда берген элле да мени, дейди. Сора Къызды къоюп кетгенди юйюне. Къалай? Къызды къойгъанды да кетгенди. Сора акъырын ызындан кирип баргъанды юйюне. О, бу къарнынг бурлукъ, нек келдинг деп айта эди. Аллайын, бурун заманда сабийлей да бергенле. Аша Аллаху Тагъаланы буйругъу да алай болур. Ну, бизни барыбызны да джаратып, диннге айландыргъан Пайгъамбарыбызны Аллах саламы, Аллахны сыйлы саламы анга болсун. Амин, Аллах. Ол джаш адам заманында юйленсин деген. Тюз айтхан. Къыз сабий основной деген, къыз сабий. Тюз айтады да. Тюз айтады. Заманындан къалгъанланы балалары болмайын, кёремисе, аз адам инджилип туралла. Да алай, да алай. Аллах тюзетген къулларына нёгер этсин барыбызны да. Сен билемисе, бютеу къарачай миллетге сени юйдегинг юлгюлю юйдегиди. Барла энтда, ну, бусагъатда къатымдаса да, сени чертип айтайым. Чотчаланы Назифатны юйдегисича, Чотчаланы Назифат бла баш иеси Абукча джашагъан бек аз адамла барла. Ненча джыл джашадынг баш иенг бла, мени къарнашым бла, мени къарт анам Чотчаладанды. Экибиз да, сен мени келинимсе, дып демей, айтханымы этип тур. Сен мени эгечимсе, мени къойнумда ёсдюрген эгечимсе сен. Келин, бир джерде съёмка этген сагъатда келин бол. Айтама, 62 джыл джашадым. Экигиз не? 62 джыл джашадым. Къыйынмы дер кишини 62 джылны чыдап тургъан? Халигиз келишемиди? Энди, Байдымат, хар кимни акъылы бирер тюрлюдю. Хар адамны акъылына кёреди ол да. Эр кишини былай сагъыш этип алып къарасанг, хар бириси да бир тюрлю болады. Эр кишиге тёзюп, аны аманын ызындан сюрюп, къайры къалды, къайры кетди, къайры барды деп тургъан тиширыу джашаяллыкъ тюлдю. Мен ангылагъан. Тынгылап, юйюне кирип, келтиргенин ашап, балаларына къарап, юйюне къарап, сабийлерин ёсдюрюп, аланы юйлендирип турса тиширыу, ол заманда джашау барлыкъды. Эр кишини ызындан сюрюп айланнган. Следствие ведут знатоки болмайын, не? Аны сюрюп айланнгандан хайыр джокъду. Эр киши эр кишиди. Эр кишини Аллах башына бёрк бергенди, кийсин деп. А тиширыугъа ишле дейди, сабийлени ёсдюр деген. Ата да келтирген этеди да юйге. Алайды. Къыйынмы эди халиси, къарнашым, бир айт, къалай эди? Огъай, огъай. Энди ол дуниягъа кетгели 3 джыл болду, Байдымат. 3 джыл? 3 джыл болду. Не ашадынг демесе, не кийдинг демесе, не ашханы не кёрдюнг демесе. Аллай эр кишиле барла, ашхаланы капеклерин санап тургъан. Ол къыйынлыкъ болады да. Ол къыйын болады тиширыугъа. Келтирип берген эсе, никогда бир кере сом да алмагъанды ызына джойгъан десе. Джоюлду, ашха джокъ десем да, табыллыкъды ашха деп къоя эди. Меннге ол къыйын болмагъанды. Меннге гюнахы керек тюлдю, ол дунияда, мен бу дуниядама. Билмейме, Аллахны аллында мен да барлыкъма, Аллах айтса, кёп турмайын. Кет, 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 тохта. Джашаргъа керекбиз экибиз энтда. Да, джашапмы турлукъма энди, 84 джылгъа бара турлукъма. О, 84 джыл. 84 джылда адамла юйленнген да этелле. Тыш къралда ишде да. Ай, энди, кёреме. 100 джыл бар. А не ючюн билемисе? Ну, бир джангыз болмазча нёгерликге юйленелле. Къарнаш-эгеч болуп къала болурла, юйленнгенликге. Ай, ишде, къарнаш-эгеч да болады, аны излейсе, тапмайса. Ну, мен Средний Азияда кёргенме, ол 135 лет болгъан кишини. 135? 135 лет болгъан. А ким эди? Ол къазах или къарачай? Къарачай тюл эди, къазах да тюл эди, ол азербайджан киши эди. Элни къыйырында тура эди, Красный, бизни элде. Келинлери зат, бизден затдан къартлай эди аны. Ну, тиширыу ёлген болур эди, Аллах да билген, мен аны билмейме. Къызы бизни бла ишлей эди. Ма ол тюкеннге кирип, 135 лет болгъан киши. Чайник алып чыгъып, кюветге олтуруп, тютюн ичгенин кёзлерим бла кёргенме. Тоба, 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 тоба. Джашайла, джашагъанлагъа сёз да джокъду. Аллах кимге не берсе, аны буюрады да. Биз не джашарбыз, не ёлюрбюз, Аллах буюргъанны кёрюрбюз. Джашарыкъбыз. Энди ма ненча сабий ёсдюргенинги айтханлыкъгъа, энтда бир айт, къарнашым бла, мени къарнашым бла, къайсы халда ёсдюргенсиз, къалай ёсдюргенсиз? Бир къыз бла беш джашны, э? Бир къыз бла беш джашны ёсдюрген. Ну, бир айт, эр кишини, ма бу воспитание деген чотда, къарачайча къалай айтайыкъ, халиге юретиуде эр кишини къаллайды къыйыны, къалай этерге керекди? Эр киши кесини ишлегени бла кёгюзе болур, былай болургъа керекди эр киши деп. Къайдам, аракъы ичмей, юйге келтирсе зат, ол да юлгюдю. А сёзю джукъ айтамы эди сабийлеге, джашлагъа? Аракъы ичип келип, ол алай юйде кёрюнмегенди. Но былай бир игиликде, неда бир праздникде, затда бир джукъчугъу болгъан эсе. А так, джашагъан джашауунда аракъы ичип, юй ичинде аллай немеси болмагъанды аны. Но сабийлеге келселе, ингирге дери ол беш сабий. Ол къызчыкъны къошмайма, къызда да. Была къылыкъ этелле, былагъа бир джукъ айт, былагъа бир джукъ айт десем, ала менден акъыллыла, джукъ айтырыкъ тюлме деп къоя. Никогда аланы не урмагъанды, не алагъа джукъ айтып тюйюшмеген. Джангыз бир кере эки джаш, абаданла элле ала ол сагъатда, седьмойгъа, шестойгъа бара болур элле. Аякъ машинаны юсюнден тюйюшелле, бирин бир сюрген эди. Ол болмаса, мен аны сабийлеге тийип кёрмегенме. Кеси да кетди, джарыкъ дунияда джатсын. Амин Аллах, амин Аллах. Джашауну джашай билсенг, тёзмеклик керекди джашаугъа. Мен ангылагъанма, тёзмеклик. Шо эр кишиге тёзмеклик керекди. Ансы орамда айланып, ишлемей айланнган дерик тюлме, ол ишлемеген иш къалмагъан. Не затла ишлей эди, къалай ишле ишлей эди? Али ат ишлей эди. Мен келген сагъатда ма былайда Карачаевский совхоз управленияда 5 джылны зоотехник болуп ишлеген эди. Андан сора алдыла да фермагъа салдыла. Ол Тебердини фермасы, не, Къумушлукъну, Тебердиники эди ол. Анда 5 джылны ишледи, Байдымат. Андан сора алдыла да Джингирикге бухгалтер этип салдыла. Анда 9 джыл ишледи. Андан бери опять биягъы фермагъа салдыла да, Къумушда 5 джыл ишледи. Андан сора кесибизге салдыла да, 4 джыл бла джарымны управляющий болуп ишледи. Къайдам? А, ма ол аллай ишледи, аллай къуллукълада ишледи. Къайдам, ол да башхармача бир ишди да, руководитель. Атын айтдырып, аман бла айтдырмайын, ахыр кюнюне дери ишлегенди. А сен ишлеймейин, кърал ишде, аны бла юйленнгенден сора? Огъай, мен ишлегенме. Мен ишлегенме, Байдымат. Аны бла джашагъан сагъатда? Аны бла джашагъан сагъатымда не ишлегенме? 5 джылны биргесине тургъанма фермада. А, доярка иш болуп, не? О, андан нёгер болуп. Ийнекле сауа эди. Электродойка бла саугъаны да бола эди, къолум бла саугъаны да бола эди. Киши болмай да къала эди. Ала тели къауум кетип да къала эди. Группада ненча ийнек бола эди? Анамы 14, 15 ийнеги бола эди. 270 голов бар эди. Бир группада? Хо, бир группада. Аланы бир 50-ы, 60-ы саула болмаз эди. Андан сора ариятла бла тизилип, неме эте эдим, Къумуш башында. Аланы кесим джангыз, Аллах къарап турады, ненча кере саууп чыкъгъанма электродойка бла. И къолум бла да саугъанма, чыракъ джукъланып къалып. Бир ийнек сауулмай къалса, ол сагъатда уже не, къоркъуп уламай эдим. Ийнек сауулмай къалгъан мадар джокъ. Сабий заманымда Къыргъызстанда, ол Красноречкада джашагъан сагъатда, анам элте эди биргесине, Сора ол бош эмчекле бардыла да, къайдам, 1-2 литр чыгъыш болгъан. Аланы тюбюне олтурта эди мени. Тарта эдим мен да ийнек. Так что доярка, практикум или билимим барды, опытым барды. Энди ол да былай алып къарасанг, аман иш да тюл, иги иш да тюлдю, конечно. Просто айтылгъан доярка айтылады да. А не боллукъду? Ол игиди. Болмайды, къалай эсе да. Ну, миллетни ангысы алайды. Ол игиди, иги ишди. Мен эркишим бла ишлегенме да бирге. Мен алай кесим жангыз барып алайлада ишлерик да тюлем. А так? Ну, хар ишде да барады, хар ишде да, къайдам, бек тамада болсанг да, алада да, тамадаланы ичинде да барды айыплы жюрюгенле, айыпсыз жюрюгенле. Сайламагъанынг да болады. Юйдеги асырагъандан сора любой ишни ишлерге керекди адам. Любой ишни. Сейирди. Эм уллу жашынга ненча жыл болгъанды? Жашхамы? Ну, биринчи кимди туугъан? Жашха, 60, 70-гъа атлады, Байдымат. 70 болады, не? Меннге да 84, анга 70-гъа атлагъанды уже. Ол 61-де туугъанды. 61-де. Январьда 4-юнде. Андан сора 62-йда экинчи. Къазахстандан къайсы жыл келген эдигиз сиз? Терк-огъуна келген эдигиз 57-чи жыл, огъесе тургъан эдигиз энтда бир кесек анда? Къайда? Къазахстанда, Къыргъызстанда. Къазахстанда биз. Къачан къайтхансыз? 57-де кетдик. 57-дамы къайтдыгъыз? Къайсы элге келген эдигиз? Къайтып келдик да, Черкесиягъа тюшдюк. Хапар айт. Алайдан Чапайгъа делле, Чапайгъа да бармадыкъ, Таллыкъгъа тюшдюк. Таллыкъда фермагъа къуйдула бизни келтирип. Кёп адам, кёп адам. Къазахстандан, Узбекистандан келгенле да бар эдиле. Алайда къачха деришле, хар ким юйчюк, юймюш этерге кюрешдиле. Биз да алайдан башха жерге кетдик. Назифат эгечим. Сатып алгъан эдик да, андан кетген эдик. Ха, ангыладым. Мен ма ашыкъдым да, алай соруп къойдум. Эсингдемиди сюргюн кюн? Сюргюн кюн. Сюргюн кюн, мен ангылай алмайма. Хоть бир кесек жол, жылау, кирген, къыстагъан, сюрген. Былай бир кесекчик. Мен ангылап тебреген заманым, Байдымат, сюргюнню. Мен мындан 4 жыл болмай кетгенме. Аха, кичичик. Я, ол мени эгечлигим да 2 жыл жарымдан атлайма. Ол сагъатда мен жукъ билмегенме. Артда уже мен эсгерип, неме этген сагъатда, даже ол сагъатда да ангылай алмайма. Къарт анам, анамы анасы, азыкъчыгъын бир 8 километр бар эди орта. Хар эртден сайын бизге келтирип, атамы анасы къарт болуп, ол къарай эди, ну, къарагъанлыкъгъа, анча къарай алмагъан. Сора бир кюн келгенди харип. А биягъы паёгъуну акеси уа кючлю къатын эди, неси да болгъан. А ол кесин бегитип тургъанды. Паёкчугъун бизге жюрютюп тургъан. Келтирип, экибизге ач болуп ёлюп къалалла деп. Бармы элле ачлыкъдан ёлгенле элде? Ой, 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 ой. Ой, Аллах. Ой, ой, ой. Эсингде кимле бардыла, былай эсинге бир тюшюп? Ой, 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 ой. Ананг айтып, иш, тукъумланы бир айт, бир-эки-юч тукъум. Ой, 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 къайсы бирин айтайым? Бир айт. Къазахстаннга элтип къуйдула. И Къыргъызстаннга да къуюлгъан эди, Къазахстаннга да къуюлгъан эди. А мен эсгерип башлагъан сагъатда мен уже ачлыкъдан ёлгенлени, ачлыкъдан ёлген деп айталлыкъ тюлме. А ары дери уа ачлыкъдан ёлгенле, къалай ёлгенле? Ма барып къуюлгъан сагъатда кърал кеси, энди кърал аман деп да айтып тургъа керек тюлдю. Беш ийнек эсе, бир ийнек бир юйдегиге, ма сеннге бир ийнек. Мени анам, анам былай эки болады да, мени анам бир, къарт анасы бир. А эки юйдегиге саналады да, эки юйдеги. Бизге беш къой берген элле, алагъа бир ийнек берген. Ол ийнек бюгюн да кесимден кетмейди, анам да кёп къыйнагъан эди ол мени. Ма алай берген элле. Къайсынчы жыл эди ол? Сора Къайсынчы жыл болур, сеннге ненча жыл болгъан эди? Былай баргъанла, энди иynеклени бергенле, талай жыл ётюп бергенле. Андан сора мен ёсгенме, мен уже хайт деген. А, ну, ма алай болуп. Уже первыйге затха бараман, бармайма, билмейме. Ийнекни аллына барып туруп келейим бери. Ол сагъатда мюрзеу бергенле. Ма жаз болгъанлай урлукъ салырсыз деп. Кърал берген этген мюрзеуню. Мюрзеуню асырагъанла болгъанла, мюрзеуню ашап къойгъанла болгъанла. Билдингми, жукълары болмай. Вот, ма ол ашап къойгъанла. Ёлгенлени. Къырылгъанла. Экинчи жылгъа жукъ жокъ ашаргъа. Билдингми? А мени къарт анам, мени къарт анам деп мен махтап турмайма. Къысдыргъыч болмагъанла. Махтарырча къатын эди ол. Ол Уллулугъун да тас этмегенди, ийнекни да сауа эди, къайдам. Экинчи джылында эки бачхагъа, мен анама анга бир, анга бир бачха берген эдиле. Ол эки бачха урлукъ салгъанды. Эки бачхадан нартюхню къашда джыйгъанын бюгюн да билеме, сабийча. Ма былай Гюн. Не, чеченле тие эди алай. Башын да тёгерек этиб, тюбюн да тёгерек этиб, ортасына нартюхню къуюб, нартюхню, а къалгъанланы джукълары болмагъанла, къырылмай не этерик эдиле, ашаб къойсала, джукълары да болмаса. Ну, тамблагъы кюннге сагъыш этмегенле, бюгюн да бардыла да. Вот, бюгюн да алай джашагъанла барла. Бюгюн тойсам болду деген, бюгюн кийсем, омакъ кийсем, джым-джылтырасам деб джашагъанла барла. А тамблагъы кюнюмде бу меннге джарар деген. Бюгюн бир сом таба эсенг, ол сомну 50 рублейин асыра да, 50 рублейин аша. Алай да деди. Ёмюрюнге да алай болмаса, юй болуб турлукъ тюлсе, джашаллыкъ тюлсе. Ол джашаугъа баргъан эсенг да хаманда. Алайды, алай. Ма алай-алай болуб, кёбле къырылгъанла, шумурлукъла болмай. Къатыбызда бир къатын бар эди. Мен аны энди эсге алалмайма, хапарын эшитиб тура эдим. Бир джесикде джашай эди. Кийими болмай юсюне киерге. Одеялла чалыб чыгъыб, артына, адамладан дагъыда юйге кирсе, артына джайыб алай этиб тургъан. Къарт анам ол тутуб, анга носкиле тёлетиб, къарт, кючлю къатын эди. Аны сатдырыб, ма алай бла аякъ тюбюне салдым ол юйде тиширыуну. Тоба, тоба. Аны да эки джашы бла бир къызы бар эди. Биринчи эшитеме, одеял бла сыртын аллын джаба, артын аллын джаба. Артда уа хайт деген да болду, къызын да эрге берди. Машалла, машалла. Мен 14 джыл болгъанма. Эки уллу джашына къатын алды, къатынчыгъы да ёлген эди, харип. Бир иги тиширыучукъ. Къоллаудан ёлюб къалгъан эди. Босагъа ма былай, ма былайда тура эди, ма былай. Битеу юйде. Аны айтханым, джашауну кёргенбиз, барын да кёрдюк. Ашхы Аллаху Тагъала меннге кёргюзтгенин кёргюзтдю. Шукур, алхамдулиллах, бюгюн да адамгъа кёзюм да къарамагъан, термилген да этмегенме. Аначыгъым саулукъдан мени бир затха кёзюм къаратмагъан. Ич кофечигинги. Кофеманды бизни аннячыгъыбыз Назифат ання. Кофе сюеме деб, ма уже ючюнчю стаканчыкъны иче турады кофеден. Мен да сюеме кофени, кёресе, иче турама биргенге. Ма алай-алай эте турдукъ. Да. Андан анам кетди. Халкъыбыз. Къалай бизни халкъыбыз кёрмеген, ит да кёрмесин бизники кёрген. Вагонладан атыб ёлюклени. Аллах, Аллах, Аллах. Газетге чыгъарыб тура эди бир кюн, бир джыл бир къатын. Ол а учкуланчы эди, Учкулан джанына. Ол шум юч сабийи бла чыкъгъанды да, вагоннга мингенди, кетиб бара тургъан. Бара турса, эки сабий ёлген этгенле. Эки сабийни кишиге да кёргюзтмейин, ол тапхасы барды да вагонну. Алайгъа салыб, аллын бегитиб къойгъанды. Сен кёрген, алыб барыб, анда Средний Азияда тюшген джеринде басдыргъанды ол эки баласын. Аллах, Аллах, биринчи эшите турама алайны. Андан сора ма къатынны кесим газетде кёргенме. Ол кеси джазыб тура эди. Андан сора джашы къалады. Джашха да бир 40 лет болгъунчу, керти адам болады, окъугъан да этеди. Джаш ёлюб къалады, опять. Ол заманда кеси къалыб кетеди. Сора сагъыш этген болур эди, харип, экинчи юйдегили болады бу. Къой да къой, аны юйдегисини тёгерегине джыйылыб тургъан чотну. Машалла. Ма керти хапар айтхан эди, аузу бла, ма былай, былай, былай болдум. Бу экинчи юйдегимди. Ну, бир къауумла бармай къалалла. Тюз этелле да баргъанла, юй къурагъанла экинчи кере. Ючюнчю кере барса да, болады да алай, бири бла айырылды, ауушду, джокъду. Экинчиси аракъыдан, наркомандан тыялмады, айырылды. Ючюнчю баргъанлыкъгъа не боллукъду? Болады да. Энди джашау деген эте, башына тек алас этеди да хар ким да. А мени анам 20 джылда башсыз къалгъанды, къазауат чыкъгъан сагъатда как раз. 17, 16 джыл бла 4 айда баргъанды. Ол атам кетгенден сора 20 джылда къалады ол. Андан сора перелескагъа тюшеди, ханнесин ала, бюрзеуюн ала. Алайдан Сибирь башыралла, бир 12, 13 адамны. Сабий башы бла 23 джыл болгъан сагъатында вагонлагъа Сибирьде агъач джюклеб тургъан. Андан сора келген эди, харип, ол. Аллах. Къарт анам къараб бизге да. Вот. Ол эрге да бармады, джукъгъа да бармады. Къойнуна къысыб джатыб тура эди, харип, мени башымы сылатмама. Мени ёсдюрдю, мени ариу къыз этди. Кеси да 80 джыл тюгел да джетмеди, харип. Да. Джашаб кетди. Игилик кёрмеди. Барса кёрлюк болур эди, ол да бир зат. Да. 100 000 айтсанг да, 100 000 айтсанг да, хар адам джюреги. Кесинг турсанг, башха сабийлеге, эгечинги болсун, къайдам, къарнашынгы болсун, сабийлеринги ёсдюргенликге ала къарарыкъ тюлле, мен ангылагъаннга кёре. Сан бири Аллахы болгъан бир къарарыкъ болур, къарарыкъ тюлле. Неге юйленелле? Сёзден, суу берир. Не да, о, аман болду, ойсурады деб, звонить этер. Ансы нёгер болмаса юйде, туруб турсанг, къалай аманды ол? Айтама да, ма баргъан да этмеди харип, ма алайлай, джашлай. Турду, бизни асырады, ёсдюрдю. Да. 14 джылда настоящий къыз этди мени. Ненча джылында баргъанма дейсе, бизге келин болуб? Сизге 19 джыл, 20 джыл толмагъан эди. Айтхан шейинг, унутуб турама, унут. Аттагъа уа ненча джыл болгъан эди? 25 болгъан эди. А, къуру 6 джылчыкъ болмаймыды? Аттары быллай заман эди. Анда да бар элле аллайла. Къап бир затчыкъдан, Назифат. Давай, кел, ха. Чай ичейим. Мен да ичейим. Мен да ичейим, ансы киши билмей былай. Сууундан да бир къабайым, къайда. Къап, джаным, къап. Быйыл къапханмыса харбуз? Быйыл къапханма, только бир джыл аллергия болдум да тамагъымдан, андан бери джаным чыгъады, андан къоркъуб. Оруслуларым барла, немеде. Кампетчикле къапмайын, алайда Машенька барды. Ростовдан келеди да хаман, Валя. 20 джыл мен аны бла дружить этдим. Саумуса энтда? Сауду. Кел барайыкъ Ростовгъа анга къонакъгъа. Быйыл келди да меннге, сен кёрген. Быйыл? Быйыл мен ауруп турама деп, сеннге бир айтхан эдим. Ол сагъатда келип, харип, мени тапмай, ызларына кетгенле да. О, мени нек чакъырмагъанса деп, кёлюм къалдырыргъа башлагъан эдим. Къыйналма, биз кетдик деп. Чакъырсанг, жыл сайын келелле, кече къалалла. Домбайгъа, башха баралла. А къайда танышхан эдинг аны бла? Аны бла санаторияда танышхан эдим, ауругъан эдим да бир жыл. Бизни санаторияда? Анда, хо, Альбекде. А. Не адамды, орус адам? Орус тенги. Кеси кирип келген эди, харип. Не зат? Кеси меннге бир палата берген эди да, неме, врач. Сени былай неме тюшюрсе, сеннге адам къошулургъа боллукъду, дейди. Алайгъа келмеген жокъду, дейди. Сора былай озуп бара коридор бла. Сюелип къарайды, уллу адамды, былай сюекли адам. Къарап турады меннге. «Можно заходить?» дейди да. «Пожалуйста, почему нельзя?» дейди да. Ма андан башлагъан, я, мен сени жюрегим алгъан этген, сени сюйген этеме, дейди да. Ма андан бери 20 жыл ма, Милана бла тенг. Машалла, машалла. Келеди хар жыл сайын. Быйыл да келип, айтама да, келеме, къайтып кетген. Шохлукъ. Энди ала да бир кесек къатышдыла да, ол бир да чагъып къатышып. Энди барлыкъма, дейди, сагъатда, пока не знаю, дейди. Чакъырырса да мени унутмай. Чакъырырма, келирсе, Аллах айтса. Да. Шохлукъ жюрютген да игиди. Миллетлигине къарама. Мен сюйген этеме. Адамла, ой, ол орусду, бу орманды, бу чыганды деп, алай неме этелле. Мен а барысына да бирча эм. Аламат адам. Ол сабийле къуралгъан бир юй барды да, сабийлени берген. Роддом, къалай, балабакъмы дейим, билмейме. Анда ишлей эм да, сора, неме, бир чыган тиширыу сабий табады. Сора анда эркелете, былай, деп неме этеме да. Сора тиширыулагъа сабийлени чачама эмизиртирге. Сора бири айтады: «Тьфу, къайдан пачкать этесе сабийни?» деп. Энди мен жабышханмы этеме, ну, алай ийнакълагъан этеме. Сёзден. Ариу, а не башхасы бар? Сеникин да, ти-ти-ти дейме да, ариу айтама. Ну, ма алай, миллет айыргъан этеди. Болмайды алай айырыргъа. Чыганланы да, аланы ишлери былайда тилекчиле эселе, жукъ-жукъну сормагъанлай ала эсе да, юйретген этелле. Хар затынгы тап сал, адам алмазча. Сёзден да, ол да юйретиуду да, алай эсе, значит, ма бир ариу шубам бар эди. Алайда Садовыйде жашагъан сагъатда. Былай такъгъан эдим да кирген жерде. Андан тюкеннге барып келгенимде шубам жокъ. Алгъан элле, кетгенле. Энди чо барысына да аман айтыргъамы керекме? Сёзден айтама. Адам барды, адамды. Только адамны, хар адамны бирер тюрлю жаратханды Аллах. Аллах берген барына да, динни да, немени да, башын да. Мен орус деп аланы айыралмайма, потому что меннге бир тегинле ала. Келип, аны айтама, бир жыл Харбузланы эри сау эди, харип, ол сагъатда. Аты тукъуму кимди? Цыганкова Валяды. О, как раз цыган, строители Цыганкова деп. Кеси неме тамадасыды, Отделенияны тамадасыды. Не? Ростовда. Не зат отделенияны? Милиция? Ростовдан Дарракъгъа барып да, аны, ма, больницаны тамадасы. О, машалла. Сора харбузланы джюклейле да келелле. Эшик аллында ванна бар эди, бош тургъан. Аны ичине къуяма, топ-толу болады. Хоншулагъа, затха да береме. Анда менде эки кюнню туралла. Ол къарт киши бла ол экиси олтура элле, экиси да ушакъ эте элле. Валяны эри да, ол да. Ты, Надя, знаешь, дейди, ты чё? Сора бир кюн ары ол джанына чыгъады да, бери келе тура эди. Алайда таш къуюлуп тургъан бар эди, эсингдеми? Ол эски юйню тюбюне. Аха, аха, аха. Сора? Снимать эт, не этерсе, чё будешь это снимать делать? Камни. Ха, ташланы не этерсе, дейди. Хочу, дейме, здесь навес делать, дейме. Ты знаешь, Надя, вот это тебе навес, деди да анга. Да. Джашларынгы къалай ёсдюре эдинг, бир хапар айт бизге. Къыйын, джашларынгмы къыйынды ёсдюрген, джангыз къызчыгъынгмы къыйын эди, былай? Къызчыгъым да, къалай айтайым, Байдымат. Сабийин махтагъанны кёрюп болмайма ёмюрюмде. Кесини баласын махтагъан. Махтагъан да тюл, просто къалай айтайым, ну, опытха къалай дерге керекди? Бир айт, къалай ёсдюргенинги, юрет бизге. Ёсдюргеним, къалай ёсдюргеними? Къызны не юрете эдинг, не айта эдинг? Эки абадан, аны гитчеси къыз эди. Къызчыкъ кетген эди, аладан да алгъа эртде къонакъгъа. Андан сора абадан джаш армиягъа барып келеди. Сынтыда бошагъанла школну была. Энди тели сёзюн, неме да тюлдю. Алайдан ары Советге баргъан джол барды да. Алайда школ алайда эди. Алайдан айлансам, мен абадан. Къызла, былай джыллары келген къызла, тиширыула сакълап тургъанла. Къайсыбыз джетип къучакълайла. Аллай ариу болгъан. Аллай ариу зат, аллай ариу зат сабий эди. Машалла. Сабийле барды, аман сабийле тюрлю. Къайдам, бюгюн аракъылары джокъду, тютюнлери джокъ. Машалла. Бары да, шукур Аллахха. Беш сабийни, аракъылары, тютюнлери джокъду, машалла. Толу юйдеги, машалла. Мен прабабушка болгъанма, ненча. Восьмойум тууарыкъды быйыл. Прабабушка? О. Ту, машалла. Ту, машалла. Кесинг билмей тургъанлай, къарт да боласа, бары да болуп къалады. Ма сабийле ёсе элле. Хоншулукъда сабийлени чуруму бла даулаш, тюйюш боламы эди хоншула бла? Энди сабийле ол сагъатда кёп элле. Эки апсынымда биринде алты къыз бла эки джаш бар эди. Биринде беш къыз бла бир джаш, эки джаш бар эди. Менде да алты бар эди. Ала мен гитчейим да, юйню гитчеси менем. Алай, бу тауукъ тюйюшюп, тюйюшюп, неме, ну, тюйюшмей этерге. Сабийле, сабий къызчыкъла. Сабийча тюйюшюп, угру да так. Алай, тёлкъаллы болуп. Къайдам, авторла барла да бир-бирлерине сёлешмей, алай-былай. Аны не ючюн айтама? Бурун джашау бла бусагъатда джашау. Бусагъатда сабийни былай тюртсенг, сабий джылап анам деп барса, бир къауум анала тюйюшюрге келелле. Тюйюшюрге келелле. Тюртген этген, ургъан этген деп. Ну, энди сабийле не, 5 джыл болгъан, 5 джыл болгъан урду эсе, сёзден болады да алай. Ма мени экинчи джаш сабий. Ма алайда къулакъ суучукъну десе да, сен бизге джетген. Алайда ойнаргъа барады да. И алайда мени хоншуму джашы да барады. Хоншум да тюлдю, джууукъ да ол да. Экиси да баралла да алайда, ол сууну къатында джашчыкъла тюйюшелле. Гитчеле, в общем, 5 джыл, 6 джыл заманла, 7 джыл заманла, ол заманда. Алайда экиси да бир болалла да, джашчыкъны тюелле. Сора уллу къарнашы келген да, аны уллусу, уллу ёткюр джашы, былай. Экисин да тюйюп, къып-къызыл джашчыкъ энди, сабийле ол заманда. Былай, былай да къан болуп келеди джашны. Сеникини, ой, экинчини, ой, ой, ой. Сора? Аналадан аман зат джокъду, аналалла къыйынлыкъ салгъан. Сора не болгъанды дейме? Былай, былай тюйдю экибизни да. А не этген эдигиз да, былай тюйген эдик, биз джокъ этмеген эдик, ну, тюз тюйюшгенле сабийле. Салып барама. А ол къатын бла мен а бир юйча джашагъанбыз, бир юйча. Айланнганыбыз, джюрюгенибиз да бирге болгъан. Салып барсам, коридорумда, ол сагъатда керосинкала бар элле, эсингдеми? Керосинка, хо. Анга ол ёрге туруп, коридорумда ашарыкъ этерге джандыра тура эди. Ол тюйген джаш а, къатын да сюелген, мазаллы къатын аллыкъ джаш. Мен алай тюйдюм, алай сойдум, дейди. Экисин да, дейди. Ол заманда ана айтды. Ёлтюрсенг а, ёлтюрсенг а, деди. О, ана, ол сёзге бир къара. Ол ананы баласы иги къайдан болгъан. Аллах, Аллах, Аллах. Ма кёремисе, ол сабийни къулагъы эшитсе, ёлтюрсе уа, ёлтюрсе уа десе, сабий алай ёседи. Кимни урайым, кимни урлайым, кимни тюейим. Артха барыб тюл ёлтюрюрге да аллай сабий. Алай айтханы бюгюн да кетиб, сора мен кириб барама да, сабийни алыб. Ма, дедим, ёлтюрюгюз, дедим. Сен бла мен бир юйча джашайбыз, дедим. Ашыбыз, суубуз, джолубуз, хар небиз биргеди, дедим. Ма, алыб келгенме, дедим. Аллах, Аллах. Сора джунчуб да былай тюрмез эди. Тоба, тоба, тоба. Кеси да кетди, ол джаш а эки сабийчигин да къоюб кетген эди. И былай алыб къарасанг, Назифат, ма бусагъатда дунияда да бу тиширыуланы оноуу бла сабийле бир тюрлю ёселле. Тиширыу, барын да къоя, учительницала барла да. Учительница сабийни экинчи анасыды. Мен ангылагъан алай. Тюз айтаса, воспитатель, учитель. Ол а воспитание береди, ол алагъа урок береди, ол алагъа къарагъан этеди, айтхан этеди. Сора ала да джукъ айтханлай барыб тилетдиле, келдиле, алай болмайды да. Алай болмайды. Учительле да былай кёб адам айтады, сабийле огъуна бир 10 минутну сабийлени, 40 минутду да, 45 минут урок, дерс. Сора бир 5, 6, 10 минутну тынч туругъуз деб сабийлени сериуенирек этеди. Бир 10 минутну дагъыда бир затла хапар айтады. И заман кетеди да къалады алай дженгил, дженгил, дженгил. Къысха, къысха кетиб къалады урокла, дерсле. Учительле да бусагъатда институтну... Къайдам, мен 5 джылны къыргъызча окъугъанма, къыргъыз школда. Охо, къыргъыз тилде? Хо, къыргъыз тилде. Ай, къыргъызча билемисе сёзле, бир назму иш? Ай, къаран къаргъыр, къайры барса. Къалай, къарын, къарын? Къаран къаргъыр дейдиле. Къара къатын? Къаран къаргъыр дейдиле. Ай, къаран къабыр не сёз? Аман айтханлары ол эди. Къаран къаргъыр. Къайры бараса? Къайдан келесе, къызым? А бизге ёлюмдюн кёрген джюзю къара дейдиле. Кирип барсанг, ол оразада, къурманда, сабийбиз, мени учительницам бар эди. Гулюпа эди аты, кёзюме кёрюне турады. Ну, былайча, къалача къара тюл эди, ол чыммакъчыкъ эди. Только бурну да тюше эди алагъа. Ол ма былай партаны аллына олтурта эди да мени, партаны аллына. Мен отличник окъуйма да. Математикадан артыкъсыз да бек бешле эдиле меникиле. Мени доскагъа чыгъара эди. Мен да алай окъугъанма, первый партада. Сора олтурта эди, къызым, дей эди меннге, къызым, сен окъусанг, дей эди. Сора къайнымдан туугъан бар эди, Али деп. Къызчыкъны аты Али эди. Экибиз бир партада олтура эдик. Къызым, дей эди, сен школну бошасанг, ма Алини къошуп, Фрунзеге этмесенг, ма былай окъутурукъма, дей эди да. Мен да, не билейим, сабий беш. Алай ариу окъутхан эди ол мени, эки учитель окъутханла да экиси да аламат эдиле. А бусагъатда учительлени кёрюп болмайла сабийле. А билемисе, не ючюн кёрюп болмайла? Ну, учительле дженгил тарыгъалла. Учительле анача тёзмейле. Учительлени анала барып кереклерин берелле. Хар бир сёз ючюн, хар бир бош зат ючюн барып. Алай эшитдим, эки тиширыу хапар бир-бирине. Билмей тургъанлай эшитип къойдум ушакъларын. Тарыгъа турады бири-бирине. Сора мен кетерге эсе, тохта, Фатима, бирге барырбыз, деди. Сора сёзлерин бардыралла. Да аллай-быллайны керегин берсенг а, дейди, устазны, ну, сабийни къулагъындан тартхан, не этгенди. Мени къулагъыма ненча кере тартханла. Къылыкъ этейим да, подсказкала этейим да, хар бирине подсказка этип. Сора самолётик атханда бир кере къулагъымы юзерге аздан къалгъан эди. Валентина Ивановна. Андан сора тарыгъалла да, немеле, устазлагъа. Ма аны ючюн. Учительлени вообще анала терс этелле. Терс этелле. Терс этелле. Ёмюр-ёмюрюмде къылыкъ этмегенме ол школда. Школда узун коридорну билесе да, къайсы школда узун коридорду. Сора учительскийле, неме, переменагъа чыкъдыкъмы? Къызчыкъла бар менича. Джашла да бар, къарачай джашчыкъла да, къызчыкъла да бар. А мен ма алай чыкъдыммы коридоргъа, ма алай сын таякъ болуп, ма алайгъа сюелдим, бир адам меннге келип тиймей эди. Мени келип тиймей эди. Ну, Аллах алай джаратхан. Хо, мени Аллах алай джаратхан. Хо, а сыркъуула да барла. Ол бирлери тюйюше эдиле, джагъалаша эдиле тюйюшюп. Топ, къачма топ, топ ойнай эдиле, баш эте эдиле. Сора бири джыласа, келиб, учительскийни эшигин къагъыб, айтхан эте эдиле: «Мени былай этдиле, алай этдиле», — деб. Сора бери сорайды учитель: «Муну кёремисиз?» — дейди. «Мунча турсагъыз, сизге киши тиерик тюлдю, муну кёремисиз? Ма мунча туругъуз», — деб. Ай, ёмюр-ёмюрюмде бир хата этгенме, Байдымат. Не зат, къалай хата этгенсе? Биринчи барыб къалама школгъа. Коридоргъа киреме. Эртденбла биринчими бараса? Ну, менден сора киши бар деб ангылаялмайма. Мен да ол сагъатда ючюнчю классда, къолум эт билмейме. Сабий, ансы этерик тюлме да алай къылыкъ. Сора ол сагъатла бар элле, узун баулары бла. Салыныб тургъан бау. Къабыргъа неме, темир сагъатла. Учительскийни эшигин ачыб къарайма да, ол сагъат чаркъ, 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 чаркъ ишлейди. Сора къараб туруб, май, ёмюрюмде этген къылыгъым ол. Барама да, сен киши джокъ, мени киши кёрлюк тюлдю деб турама да, тынгыла. Барыб ол сагъатны былай-былай бара тургъанын, былай ургъанлайыма, тюшеди да кетеди. Сора къачыб чыгъама эшикге. Андан къалады, андан учительге чакъыралла мени, учительскийге. Билиб. Ол ким эсе да кёрген, мен кёрмеген тюлме, мени кёргенле болгъанла да. Сора, къызым, дейди учитель, муну нек этгенсе былай, дейди. Сора не айтырыгъым джокъ, айталмайма. Энди да сора къылыкъ эте турма делле да, тереннге да кирмеди. Сагъатны да немеси чыгъыб кетген болур эди, аны да салдыла да. Илгинден. Ол болмаса, не эшикге чыгъыб джагъалашмагъанма, не эшикге чыгъыб къачма-топ ойнамагъанма. Ма алай сын болдум, эшикге чыкъдым. Къатыма келген киши мадар джокъ. Бу ол заманда, ол сени заманынгда, сабийле къалай орамда, юйде къалай оюнла ойнай элле? Ой, бир иги ойнай эдик. Бир айт, къалайла? Ол арбазчыгъыбызда, ол мен айтхан арбазда. Былай ол джылкъы къулакъла барла да, джылкъы къулакъла. А ол не затды орусча джылкъы къулакъ? Джылкъы къулакъла былай чапракъла болуб ёсед. Лопух? Сора урлугъу да болады да, былай ура чыкъгъан. Лопухла или огъай, лопух тюлдю огъай? Лопух тюлдю огъай. Джылкъы къулакъ, тоба, тоба. Аны урлугъу болады кесича. Джыйыла эдик къызчыкъла. Пешчик эте эдик, къаза эдик да джерни. Ол пешчикге бир зат сала эдик, сен кёрген. Не зат? Хант оюн ойнай эдик, хант. Гардош иш сала болур эдигиз. Кимде не бар эсе, аны алыб келе эдик да. Аны бла ашарыкъчыкъ эте эдик. Сора ол джылкъы къулакъны, ол немесин, урлукъларын ала эдик, бери челекге суугъа къуя эдик да, алыб, къуюб, алыб, къуюб. Сора аны элтдик машинагъа, сют къуйгъан адам болдукъ, ол да сют баш ойнаб. Алай, биз ариу ойнай эдик, ариу. Да. Къызчыкъла кёб элле алайда, тийребизде. Ёксюзле бар да, Байдымат, аталары къазауатха кетген. Да. Сени джууукъларынгда ким баргъанды къазауатха? Сени джууукъларынгда тулпарланы? Кёбдюле. Айт эм джууукъларынгны. Мени кесими атам бла Маджид деб дагъыда бир элден кетгенле. Атангы аты къалайды? Къанамат. Къанамат бла, Тулпарланы Къанамат бла ким? Маджид. Маджид, ол да Тулпарладан. Тулпаров Маджид. Ала кетдиле, къар тюшген элле. Къар, двоюродныйле, эки. Бирге кетгенле, келген да этмелле экиси да. О, къайтмай къалгъанла, айтхан эдинг, хо, Аллах. Сора. Къайдан келген эди къагъыты, ахыр къагъыты, къайдан келген эди? Къагъытымы? Ну, ахыр къагъыты. Последний къагъыты Пензадан келген эди. Пензадан. Пензадан келген. Ненча адамыбыз къырылгъанды, Аллах, Аллах. 42 года немеде ёлгенди. Тюрмеде ёлгенди. Нек? В общем, воспаление лёгких болуб тюшеди да. А тюрмеге нек салгъанла? Тюрмеде дейме. Тюрмеде уа нек салгъанла, мен сеннге айтайым. Айтчы. Ол ёткюр киши болгъанды, ёткюр джаш. Советский Союзну къорларыкъ джаш болгъанды, айтама. Немеге, кюндюз Пензада неме заводда ишлеб тургъанды. Октобечный заводда. Сталин заманында. А, иш этиб ары элтгенле, не? Къарчы. А сора чурукълары сыныб джыртылгъанды да, кери да худжула. А кече уа немеде, алайда двоюродный къайны бла. Анда ол келген эди, насыблы бир талай сабий да табхан эди мында Джингирикде. Абулкерим бла ол кече столовыйда ишлеб, джауну неме этиб, джау тартыб туралла, ол ачлыкъ къыйынлыкълада. Ачхалары болгъан быланы. Сора ол айтханды Абулкеримге, мен чурукъларым джыртылгъанла деген, чурукъла алыргъа керекме деген. 4 кюнню ишден къалгъанды заводну заманында. Сагъыш эт. Чурукъла алыргъа баргъан. Ол военный заводда къалды. Джаяу къар эсе бирге баргъан, чурукъ алыргъа. Баргъан, къайдам. Ну, элге. 4 джылны 4 кюнню военный завод, окъ-топ чыгъаргъан заводдан къалсанг, къалай болургъа керекди? Ол аны бла тюшеди бу. Айтханлары, быланы жазып ийгенлери алай эди. И 42-го года умерла деп, алай жазалла. Ну, былай да сен мени эгечимсе, меннге керек тюлдю. Сора къайры тюшеди аны элтип? Белоруссиягъамы тюшеди дединг, ангыламадым. Жангыдан бир айт, атанг къайры тюшеди андан сора? Андан сора атам. Ну, тап айт, кимле бла, жашла бламы кетгенди атанг сора, талай кюнден сора ашыргъанла? Ай, Белоруссиягъа. Белоруссиягъамы ашырдыла? Ол Белоруссияны границасында болгъанды. Атанг тенглери бла. Атам извозчик болгъанды. Ашарыкъ ташыучу, анда, арба бла. Андан эки киши ингирде алайгъа келген этгенле, къарачай кишиле. Жашла. Белоруссияда. Белоруссиягъа къайдан эсе келген алайгъа. Кеч бола, ашхам бола. Сора бири-бирине айтханла экиси. Ала къарачай жашла ушайла деген. Мен атам болмагъанды алайда, башхала. Бир тютюн берди эсе, бар да бир сор деген, бири-бирин ийгенле. Алайгъа эселе, алайда ала къарачай жашла болалла да, былагъа тютюн да береди. Сора жашла айталла, къайры барасыз дегенле. Да биз кетип барабыз, былай жаллап юйюбюзге дегенле. Сора былайда деген, Тулпарланы Къанамат деп бир жаш бар, бусагъат келликди дегенле. Извозчик болуп ишлейди. Арба бла азыкъ ташыйды. Анда ала барсагъыз да дегенди. Анда ала жалласагъыз, кёрейим деген. Сора келип нёгерине айтханда, хар ким жанын сюеди да, былай тутулуп къалсакъ деп къачып кетгенле аны къоюп. Ол андан сора къалады да, кант да, немени таныйса да. Шекер заводну? Кант да, тохта, базарны таныйса да, кант базарны. Опять ол заманда рабочийлени жолла ишлерге, немеге ашыргъан этгенле да, ол заводда, къадагъатдан сора. Хар жерге. Ма алайда тюшеди да, машина, немеден, поездден. Бир къатыннга тюбейди. Къатыннга тюбейди да, таныгъан къатыны болады, ол элчи къатыны, айтыргъа, кеси таныгъан. Мени деген, тиширыуум сабийлей къалгъанды деген. Гитче къызчыгъымы атын унутханма деген. Уллу къызымы аты Назипатды деген. Бу къол жаулукъчукъну Назипагъа бир тапдырса деп берген. Аллах, Аллах. Артда къатын, мен аны ким айта эсе, бош айтады деп да, айтып болмады. Андан сора аты-чуу жокъ, не? Андан сора аты-чуу жокъ, Байдымат, андан сора чыкъмады тауушу. Къоюп кеталмадым биз. Мен барыргъа немеге, Изюминагъа бара, бек ариу биллик эм. Олтургъан да этип, сёлешген да этип, айтхан да этип, излеген да этерик эм. Ма бу кърал чачылгъан заман барды да. Ма ол кърал чачылгъан заманда ёлген, мени атам ары дери ёлмеген. Мен аны точно билеме. Хар кече сайын келе эди меннге. Хар кече сайын. Тюшюнгде? Тюшюмде хар кече сайын келе эди. Сора, Байдымат, сени бу харбызынгдан, ийнанамыса, ашай-ашай чаршып къалама. Мен да бир къабайым. Опа! Да, келир заманнга да къууанч бла жетейик. Ол Къыргъызияны харбызлары, я Аллах, арба чархча. Аллай бир уллулай. Сора ол дунгалыла ийгенле да 40 жыллыкъ. Ала битдиргенле да. Корейле, дунгалыла. Аламат битдиргенле ала. Аллах къызгъанмасын ма бу жашауну Къарачайгъа. Перелеска да, биз келген жылда да арбазалла салгъан элле. Аллай харбызла бар элле. Барып алайыкъ, къызла. Сау бол. Бюгюн этген игилигинги Аллах сеннге жол онг этсин. Къарт къатынны къууандыргъанынг сеннге къууанчынгы юсюнден кетмесин. Не боласа къарт къатын? Къарт болгъан мен да, къайда къарт болмай. Не къартды? Биз экибиз энтда жашбыз. Экибиз да дугара Турция барбыз, жер-суу керек. Алай талид ашамайдымыз. Мен къапдым мен уже. Къап харбызчукъдан, къап харбызчукъ этерик, наоборот, айырбагъан этеди. Мен аллергиямдан къоркъуп этеме, а, саша. Аны айта тебрегенем. Аллай бир харбыз алып келелле да. Элге да береме. 2 кюн къалалла, ючюнчю кюн эртденбла кетип бермейле. Ючюбюз да, тёртюбюз да харбыз этебиз эшик аллында. Ашайбыз. Ала кетелле. Аллах, не ала тебрейди былайым тюшюп, тамагъым. Билмейме да, ангыламайма. Андан аякъларым чийди. Андан ёрге-ёрге келип тебрейди. Къызарып тебрейди. Сора андан джети кюнден да билеме да, аллергия болгъанымы. Бычакъчыгъынг да бар эди, керек эсе. Ха, джукъ болмай, башханы алырса, къой. Къой. Къой, алай, майна башхачыкъланы алыр. Мен сюймейме, порядокну сюеме мен. Не зат? Порядокну бек сюеме мен. Мен а къатыш-къутуш этип къояма хар затны. Сен кесинг, кесинг джашайса. Арыгъан этгенсе да, ишлей, ишлей. Ой, Аллах. Сёз да тапмайма къалай ишлегеними. Ансы да сау бол, джашагъанынга да. Эшикле ауушдургъанымы кёргенмисе? Не? Эшикле ауушдургъанымы кёргенмисе? Кёргенме, айтып кетгеним джокъ. Агъач эшикле этгенме. Этдиргенме. Огъай, хазырлай алып келгенме Чекер шахардан. 10 джылдан бери къоркъама аладан, харбызларындан аллергия болгъан. Да. Мен а биринчи къабама. Сен къапханмыса быйыл харбуз? Мен иги харбуз, огъай. Огъай, быйыл къапханмыса мынга дери? Къапхан эм юйде да. Ха, мен а биринчи къапдым. Келир бу заманнга да къууанч бла джетейик. Амин Аллах. Амин Аллах. Энди бу джетейик. Амин Аллах. Къобузну къолунга бир ал. Къууанчыбыз кёп болсун. Амин Аллах. Мен тепсини ары юзюне этейим, арлакъчыкъда. А сен къобузну къолунга бир ал. Кетдик. Сау бол. Назифат, бир соруу сорайым. О, сау бол. И, Назифат, тохта, салма, алай турсун. Назифат эгечим. Ма тартыуун согъайым да анда. Анда? Машалла. Мени тётям не, анамы эгечи, джыджып, тепсеп, эсингде. Тохта, бир затчыкъ айтайым. И ма бизде, къарачай миллетде бир тюрлюдю къобузчугъа къарау, къарам, тойлада къарау. Тыш, ма Кавказда, дагъыстанчыла ишле, къобузчу сокъса, джырчы джырласа, сёзден, барып адамла къолуна ачха узаталла. А бизде уа кёрмейме алай этип. Нек да алай? Огъай, Байдымат. Ну, тюз тюлдю да ол. Бизде къачан? Къачан да къарачай миллет къарачайды. Къарачайча ангылаймыса? Скупой. Ха, мен да Азиядан келип, неме, ол Таллыкъда той болады да, тойда къобуз согъама. Сора черкес кишиле бар эди, алайда, черкесли къайдан келген. Мен къобуз сокъгъанымда келтирип ашха эте эдиле ала меннге. Черкесле кёрдюнгмю? Черкесле. Ха, сый берип. Ха. А бизникиле нек этмейле алай? Ещё пюсюреусюз этип, былай бурларын чёгюп. Къачан да пюсюреу болмагъан. Да къарт жашха да бермейле. 3 кюнню къобуз сокъсанг, келин келсин, къыз чыкъсын, не, хар адам 3 кюнню согъуп тургъанма. Менсиз той болмагъанча болуп тургъанды. Энди аны ючюн айтама. Сонг да кёрмегенме, сонг. Тюз, хо, ну, тюз айтама. Ма къарайма, къумукълада, дагъыстанчылада ненча миллет барды. Тепсеселе, элтип берген этелле, къобузчугъа узаталла. Къайдам, ну, ол игиди. Сый бергенди ол. Да барды, ол бизде жокъду. Биз бир тюрлю миллетлебиз. Къарачай-малкъар. Къарачай бир-бирине сый бере билмейди иште. Ай, машалла, ма аны бла бошадыкъ бу теманы. Къатыма бир олтур, былай кел да. Кел, кел, къонакъгъа келтиргенча къатыма да бир олтур. Олтурайым, жаным. Сау бол. Назифат, ма сеннге 84 жыл болгъанды. Интернетге къарайса, кесинг айтдынг бюгюн, бек сейирсинеме деп. Миллет да эшитирча бир айт. Не зат, кёлюнге не зат жетеди, не зат жетмейди. Къайда, аузчугъунг кёрюрча. Муну ары бир салчы, арадан. Мени харс урургъа юйреталмай къалдынг. Бир кесек игиле урама мен да. Неме, Байдымат, мени кёлюме не жетмейди, жетеди миллетим. Только къарачай миллетди. Былай тышына къарасанг, къайдам, бири-бирине сый берелле, багъа берелле. Мени интернетге атар ючюн къалмагъанса сен. Интернет ичинде мен да... Да мингле бла къарайла. Ангылайма да. 30 минг, 20 минг, 10 минг, 5 минг. Турциядан башлап, тыш къралладан башлап къарайла. Жазайла, хо. Кеслерича жазалла. Аланы былай этгенлерин барын да ангылап турама да мен. Только къарайса интернетге, не? Хо. Хо, кесим къарап турама. Сора меннге сау бол, Назифат, жангыз неме барды. Тохта, Гериков Азрет-Али. Ма ол къарачай жаш. Сау бол, Назифат, сенича сокъгъан жокъ деп айтханын ма аны эшитгенме. Андан къалгъанла абсолютно бир адам да неме бермейди меннге. Мен аладан сый излемейме. Мен ол къарачайны бетиди. Второй классдан бери къарачайны эрикдирген къызма мен. Только жокъду, алада сый жокъ, бизде мейле жокъ. Ногъай сени сюелле кёп адам. Ой, Назифат къалай иги согъады. Айталла. Орусла кёбюсю, орусла къарачайлы. Молодец. Ала къалай юйренген, инструментге къалай устады деп сёлешелле. И билемисе, билмей эте болламы? Или аны бла, къайдам, мен байынамам дейле да, мен капек алмайма. Эси тюшген эсе, бурун заманда айына 5000 сом, мен айланып элледе ол 5000 сомну эки къат жояма. Къызгъаннган этелле, билемисе? Просто ангыламайын, сыйлай билмейбиз бири-бирибизни. Мен ючюн демейме, башхалагъа да алайдыла. Къуру сеннге алай тюлле. 84 годну ичинде мен жашап, мен хар жерин да кёрюп келгенме. Сабийлигимден башлагъанма. Хар адамны келин алгъанына, къыз бергенине ючюшер кюнню запросто тойларын этдирип тургъанма. А бюгюн да меннге 84, мен уже до свидания дер заманым болгъанды. Огъай, огъай, энтда кёп согъарыкъбыз, энтда сау бол деп, къарачайча да, жукъулукъ тюлдю. Сау бол. Жангыз неме, Кечерукова, атын иеди. Павлина. Павлина. Назифатыбыз. Мен къралым ючюн Багъалы джамагъат, къарачай-малкъар миллетни аты бла Чотчаланы Назифатны уккаш да этеме, уппа да этеме. Разы болугъуз. Кёп джаша, джаным, кёп джаша. Марлина хаман айтады, сау болсун. Назифат, о дейди. Ну, ишленнген адам, тюз ишленнген адам. Ангылагъанла, ангылагъанларына кёре. А башхаланы сен не этериксе? Не этериксе, къой, къой. Къарасала, болдула. Къарасала, болду. Заманлары джазаргъа. Тыш къралладан, тыш адамладан барды. Ма бирсикюн келин къоймагъанды юйде. Сокъгъанма, юч кере снимать этгенме. Ары эгечлери ийген. Быллай затны кёрмеген, мунча сокъгъан сокъду, деди. Кёрдюнгмю? Тюркле. Аланы киеулери бар. Текен ол кимди, билемисе? Немени башындан къарап турады. Кимни башындан? Культураны. Тамадалар культураны башындан къарап. Бизни? О. А кимди ол? Ол неме, Текинди аты. А, Текин. Хо, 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 хо. А, не. Сора тыш къралла алай этген сагъатда. Меннге ала, энди Аллахха шукур, мени джангыз бир разылыгъым барды миллетими ичинде. Мен ёлген кюнюмде Байдыматха бир къайгъы сёз берселе, андан сора джукъ тилемейме. Назифат ёлгенди. Этерикле аны. Байдымат айтмай къоярыкъ тюлдю аны. Къой, ёлме. Да, ёлме. Сенден алгъа ёлейим. Къой, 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 къой. Ой, сенден алгъа ёлейим. Артха деген кёрдюнгмю? Сенден алгъа ёлейим. Къой, къой, айтма. Мен уже сенден не? Огъай, огъай. 14 джыл тамадам. Къой, ма, экибиз да Турцияга баргъанбыз. Алайда бир иги кишичик барды. Хас урургъа баргъанбыз тепсетирге. Бир бек сюеме дегенде, ол меннге тюркча джазгъанды да, сен ангыламагъанса. Къарачайлы. Къалай ариу согъады ол эгечибиз, бир бек джаратама деп алай джазгъанды. Ну, сокъгъанынгы, кетдик аны кёзюн ачаргъа экибиз. Алайла барла, джазалла. Тюрк буквала бла джазалла да, сен аны окъумайса. Ариу согъаса, кескин согъаса дейле. Просто кескин. Мен согъа, менден сора да кёп тюрлю сокъгъанла. Иги сокъгъанла да барла, аламат да, хо. Иги сокъгъанла да барла. Адамны джылына къараргъа керекди. Адамны бюгюннге дери келген сыйына къараргъа керекди. А миллет, бир-бирибизге сый бермесек, бизге ким сый берликди, къарачай-малкъаргъа? Совет аллында да меннге къалай этдиле. Клубда ма былайда, клуб, 18 клуб джыйылгъан эди ол кюн. Да, мен первый раз келгенем алайгъа. Ма мени джылым, сени джылынгда, как раз сени джылынгда, къатынла да, кишиле да, 18 аллында алып тура эдиле. Сора мен, не джетеди да, мен согъуп тюшеме. Мен тюшгенлей, къатынла, кишиле курс этип къойдула мени, мунча сокъгъан болмагъан деп. Сора киши да бир база да берди, сенича къолум да тутду, сенича мен эшитмегенме сокъгъан деп. Бир къызчыкъ да бир грамота берди. Ну, аланы сюремде. Ма былай артымдан бир адам тартады, бери чыкъ, бир чыкъ. Чыкъсам, ол корреспондент неме, Чотчаев. Ахмат. Ахмат. Узун джаш былай. Мен танымайма да кюннге дери. Сора, сени ким юретген былай согъаргъа, алай? Сен къачан? Да мен мунча джылдан бери согъама. Алай джюрюп тургъанлайыма, ма аны завклубу келди, муну джыртыкълары бла бир киши. Сен муну былайгъа чыгъарып, сен муну телевизоргъа чыгъарып, къалгъанла, сеники алай сокъмагъан. Бу къачандан бери согъады, мынга ненча джыл болгъан, сен аны ангылаймыса, деди. Аны да кёремисе. Не хапарынг бар мындан? Тоба, тоба, хай, хай, хай. Деди да, тюрк да къыстады, кетди сора. Аны айтханым, аллайла кёпдюле, аллайла. Назифат, кёлюнг къалмасын. Не къалады? Ненча адам сени сюйюп тынгылайды. Ну, энди... Сюебиз сени деген, бек сюеме сени деген да барды. Хо, сюйюп тынгылайла. Ну, бизни болумубуз, тин байлыгъыбыз, дараджасы мийиклик тюлдю, мийикде тюлдю. Ёсе барабыз. Бир кюн бир ала да ёсерле, миллет хар бир джулдузуна сый бере билир. Тюнене излегенме да, Байдымат, тюнене. Ютубну ичин къозгъап турама да, бир джашчыкъны тапханма. 13 джыл болгъан, 13 джыл а болмагъанды анга. Аллах, сирота, совсем никого нету. Орусла джылайла анга, орусла. Ол бир Къуран окъуп, ол бир зат этеди. Ма буну барын этдиргенди. Ма бу. Аллах. Кишиси болмагъан, сабий, просто тёрт джаны. Ауузум ачылып, аны келиннге снимать этдиргенме да бери. Бери бир чыгъар бу сабийни меннге деп. Ютубдан алдырып, энди кесими статусума салгъанма аны. Къарарма. Назифат эгечим, бек къууандым келгенинге меннге къонакъгъа бюгюн да. Сау бол, сау бол. Сен кел энди, бир ариу мелодия джырлаб бир айтамыса, сокъгъанмы этесе? Огъай, энди джырларыкъма, къарт болгъанма, къайтып. А къайсы джырны эсингдеди? Ма былай джырлагъан, джырлагъан заманларым кетгенди энди. Джырлай эдинг не? Джырлагъан, огъай, книгам да бар эди, китабым. Тохта, а сен Красноречкада мен джырлаб эшитмегенме, сокъгъан эте эдинг. Мен бир къара, никогда не чалмагъанма, не джырламагъанма тойда. Мени Аллах алай джаратхан. Ну вот, эсимдеди сокъгъанынг. Мында сени тюбюнгде джарлалла. Такая скромная. Не чалмагъан, не кюйлеген, бу не затды дейдиле. А мен а шар дейме хаманда. А мен шар алмайма. Шарт бизни былай бир тартыу, джарыкъ тартыу бир сокъчу. Ёмюрюм да алайды, мен къалай этейим. Къайда Чотчаланы келини, кетдик. Ол уллум бар эди, ол къатын. Алайда врач бар эди. Кесден, былай сени джылынгда болур эди, как раз 60-дан атлагъанлай эди. Врачым да, медсестрасы да. Сора обход эте келе эдиле, мени ишими этиб бери кире эдиле да. «Надя, — дей эдиле да, — что, — дейме, — у тебя лицо такое грустное», — дей эдиле. «Да, у меня всё время такое, я что буду делать», — дейме. Аллахым, мен ёмюрюмде да алай керексизге кюлген чабхан адам тюлме алай. А мен а дежурный улыбаться этеме, кимге макъсаты да. Джюрегимде бёрюле улуй турса да, мен миллетге не кёргюзюрге керекме бёрюлерими? Кёргюзмейме. Аламатма, игиме. Машаллах, меннге, бизге къууаннган. Аллахдан къууаныгъыз, джашауугъуздан къууаныгъыз. Сый бере билгенле, Аллах сизни сыйласын. Энди ма бу къарагъан миллетим да мени кёргенде, мени анда кёргенде, менича джашауда джашаб, мени джылыма келиб, андан да 100 джылгъа джетиб, балаларындан къууаныб, юйдегичиклеринден къууаныб, хар адам да кеслери сюйгенча Аллах этсин. Амин, Аллах. Мен сабийчик тюлме, меннге 84 болады. Энтда, может, Аллах биледи, 100-гъа дери барлыкъма. Амин, Аллах. Ал къобузну. Ол джанындан алайым мен да. Не согъайым энди? Сокъ былай, къууандыр бизни. Абезекни согъама, къызларым, за прощение, последнее. Джашла, джашла, барыгъыз. Абезекге.